menjemput dan mempersilakan seorang penyanyi lagu puisi, Edi Razim, untuk membuat persembahan. Dipersilakan. Terima kasih pengacara matris. Dan juga seorang puisi buat semua. Malam ini saya ingin mencoba membenai jiwa Anda semua dengan beberapa buah lagu agar dapat meredakan gemetar yang hinggap pada diri peserta. Lagu pertama saya diberi judul Mimpi Kesunyian, lagu yang saya petik daripada puisi karya Hasan Basri Budiman. Kita masih lega berbicara tentang wajah gelisah dunia, kepedihan dan kepiluan yang merentak kedukaan. Rahang kenikmatan merenggak, membakar perjalanan usia dan mengecilkan cinta kita pada Yang Maha Kuasa. Segalanya menjadi gerigi dan menjadi saksi mimpi sendiri yang sering saja membiarkan rindu berkelopak megah dan pasti. Alangkah hinanya diri dan wajah waktu timbunan gelisah.
kita masih saja berbicara soal saksi dan kebenaran, soal keuntungan peradaban di sayap getah Maduna. Masihkah mahu menyalakan api cakrawala kemusnahan, sehingga benih kegelapan menjadi mimpi kesunyian, menjadi mimpi kesunyian. Dalam temanku, ku sebut namamu biar susah sungguh mengingatmu penuh seluruh. Tuhanku, cahayamu panas suci bagai kedip lilin di gelap sunyi. Tuhanku, aku hilang bentuk kembaran di negeri asing. Tuhanku, pintumu ku ketuk, aku tak bisa berbalik. Pada satu senja langit syakila menyaksikan pembunuhan anak kecil dan wanita. Munir ditembak penuh luka, tapi ajabnya belum tiba, karena Tuhan mengasihi dia. Peristiwa hitam 17 September telah menjadi bukti sempurnalah kekejaman satu bangsa yang sombong dan hina. Satu bangsa yang sombong dan hina. Satu bangsa yang sombong dan hina. Persis Putrajaya agar berkekalan
di persada alam anugerah ilahi. Saya bila melihat Asma dengan seorang bayi, saya teringat saya dulu datang dengan anak dan pernah bertanding dengan dalam keadaan yang hamil, anak kelima baru. Masa itu mengandung. Masa itu mengandung lah. Mengandung lah. Hari ini nampak pening-pening tu, mengandung pula. Kenapa? Seterusnya. Okey, seterusnya dengan puisi Mengisi Rumah Merdeka karya Ratna Laila Syahidin, mewakili Negeri Selangor Darul Ehsan, bertugas sebagai pensyarah di Institut Pengajian Tinggi MARA. Dipersilakan Nur Hisham bin Razan. Satu tepukan. Ratna Laila Syahidin, Mengisi Rumah Merdeka. Telah kita warisi sebuah rumah pusaka tinggalan nenek moyang berapa lamanya. Rumah yang teguh binaan daripada kayu-kayu terbaik, dan mereka memikulnya dengan bahu yang melecet, dengan peluh yang melebat luruh. Dari belantara yang tidak terusik, mereka memijak kerikil-kerikil tajam dan bisa duri. Mata dan hati siap siaga mengintai segenap ancaman. Ada yang akhirnya gugur di kuburan tidak bertanda. Ada yang terkulai pribadi disuap kuasa. Demikianlah payahnya mahu membina rumah. Dan kini kitalah generasi pewaris. Kita harus mengisi seluruh ruang dengan berabut jati diri yang tidak luntur dari cercahan ribut, teriak hujan, dan rintih musim kering. Benarlah, kini suara kita riuh bergema di maya. Kita menguasai canggih teknologi, tingkah bicara terletak di hujung jari. Dunia menjadi daerah tanpa bakar sempadan. Leluhur kita meninggalkan warisan tertib budi bahasa dengan anggun, santun yang manis terpelihara. Di tangan kitalah tergenggam pilihan, mahu memilih kiri atau kanan dengan timbangan akal dan jernih pikiran. Dengarkanlah amanat para leluhur kita. Jangan sesekali kalian membiarkan rumah pusaka punah di mama haiwan perosak bangsa. Runtuh ranak bergelimpangan menyembah bumi
hilang lenyap di atlas. Mari kukuhkan barisan, akrabkan tekad, tepaslah laluan menuju wawasan dalam memaknakan sebaris aksara yang bernama merdeka. Demikian tadi persembahan Hisham, masih bujang. Peserta kita yang gigih bertanding. Bukan saja gigih bertanding, beliau juga gigih menimba ilmu. Belum habis sarjana, dah mendaftar untuk sambung PhD. Peserta seterusnya. Seterusnya dengan sopan dan santun, beliau akan mendeklamasi puisi Mawar di Puncak Merdeka karya Samsudin Osman, mewakili negeri Kelantan Darul Naim. Seorang guru, beliau tidak lain dan tidak bukan Siti Nur Zafran binti Zainal Abidin. Satu tepukan untuk beliau. Mawar di Puncak Merdeka karya Samsudin Osman. Setelah sekian lama sumpah tanah tumpah menjadi sekuntum mawar. Harumnya melingkar di langit bahagia, meninggalkan jerit derita jauh di lubuk nafsu yang terhukum oleh kepalsuan dendam. Kerana kau sekuntum mawar, aku memilih untuk membuang ragu yang membelenggu pengalaman saat membaca diri dan pribadi yang sesat dalam takrif manusiawi. Kujunjung engkau ke puncak merdeka dengan semerbak ikrar Melayu. Akal budi sebar di taman cinta, rangginya mulus, penawar luka, kelopaknya halus, penyeri duka, durinya tirus, menusuk rasa. Tidak sesekali aku mengkhianati janji yang membebat seluruh derita. Untuk kesekian kali, aku hanya ingin menyaksikan malam tersenyum membawa serpihan mimpi, dan siang tidak lagi menitiskan air mata saat pertiwi menjulang kudus doa. Dirimbai cinta ini, pengorbanan adalah seluruh jiwa yang memaknakan ikhlas juang dan pengertian tangis dendam yang membasah saat embun segar di laman tamadun. Engkau mawar di puncak merdeka, tak
walau engkau luluh dari ranting-ranting janji, telah kuhayati kehadiranmu. Tatkala ku nikmati seluruh dirimu. Bila tengok Zafran tu lembut dengan gaya bawa, saya pun lembut juga. Maklumlah perempuan. Jangan kecilkan perempuan yang pandang rendah pada perempuan. Dia terpaksa pandang rendah juga. Selama 26 tahun sejarah sayembara, kita telah lahirkan 13 juara wanita. Dan jangan lupa 13 juara lelaki. Tahun ini, siapa yang tahu? peserta seterusnya dengan puisi Merdekakah Kita, karya Hashim Yaakob, mewakili negeri Pulau Pinang, bertugas sebagai seorang guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Haji Muhammad Nur Ahmad, Pulau Pinang. Beliau ialah Nadilah binti Suhaimi. Dipersilakan. Merdekakah kita, Hashim Yaakob. Puluhan tahun tanah airku merdeka, tapi jiwaku masih berduka. Bangsaku di zaman ini, di kampung, di kota, dan di mana jua sedang bersengketa. Mereka berpecah 3, 4, dan 5, tidak lagi sekata. Terlihat bangsaku ini pada bara yang kian menjadi unggun, menunggu membakar mereka. Mari bangsaku, kita ke kota, melihat gedung jualan, bangunan menyergam. Semua berasa megah, betapa kita menjadi jago pada mimpi dan ikauan. Yang menyergam itu bukan kita pemiliknya. Puluhan tahun tanah airku merdeka, bermenung di langit tinggi. Bumi ku pijak terasa reka, ombak mengganas di laut luas, taufan melanda tanpa arah. Di timur, matahari tidak bersinar. Di barat, cepat terbenam. Di utara, tengkujuh melanda. Di selatan, api terpadam. Kita pun memakai kelubung suram, warnanya hitam pekat kelam. Mari bangsaku, kita pulang ke kampung. Kita pikirkan bersama, apakah puluhan tahun nanti di tanah pusaka turun-temurun ini kita masih menjadi tuannya. Jangan kerana itu
bangsa kita mengambil mudah dan pelupa. Mari kita bersama bersepakat memadamkan bara yang mengunggun kelak membakar bangsa kita. Puluhan tahun tanah airku merdeka, tapi jiwaku masih berduka. Merdekakah kita? Demikianlah tadi suara dari aktivis teater yang banyak meraih anugerah teater. Peserta seterusnya mempertaruhkan Lanskap Ladang Merdeka karya Mariam Awanglah mewakili negeri wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Beliau tidak lain dan tidak bukan Ridwan bin Zainal Abidin. Silakan. Lanskapkan Ladang Merdeka, Mariam Awanglah. Kemana kita berjalan, sendiri atau serentak, kendati bebas menari atau berteriak membentak, harga diri warga harus ditepak tinggi, menyepakati kehendak pemimpin dan kita sendiri. Berani berguma di rimba harapan, cekal belayar di segara jadian. Bersama kehijauan bumi dan kebiruan lautnya, kita lanskapkan ladang merdeka dari pohon jati bangsa yang tegap dan kukuh. Mengikut model kita dan pemimpin bijak, menajamkan mata fikir lebih dari kehendak, membangunkan khazanah bangsa yang cekap, bertindak yakin, berwibawa dan berjiwa besar. Merdeka bukan sekadar membisukan segala senjata. Merdeka bukan bermakna padi menguning di sawah. Merdeka bukan hanya nasi penuh di kawah. Merdeka bermakna memperjelas makna akal budi di kefahaman anak-anak pribumi, menghakimi permasalahan dengan bijaksana. Merdeka jiwa dan minda, itulah pribadi warga berani menuju destinasi yang terkini. Sampai bilakah kita akan dapat bersatu kalau pintas dan cantas menjadi regu? Sedang musuh kian marah membidik minda, mencalar garis fikir anak-anak kita yang semakin hilang diri, yakin percaya anak-anak tercinta didera modernisasi siber. Mari kita jagai ladang merdeka ini dari mereka yang tidak cekal akal, dari pemusnah
bangsa dan bahasa, dari penjajah minda dan budaya, dari perakus kuasa dan pemuka tercela. Peserta seterusnya dengan puisi Obor Kemerdekaan karya Nur Zaidi mewakili negeri Perak Darul Ulban. Dipersilakan Muhammad Aki bin Muhammad Azmi. Obor Kemerdekaan Nur Zaidi Haji Hamad. Obor kemerdekaan ini kita tongkatkan dengan persahabatan. Persahabatan yang tidak menangkul udang di sebalik batu. Persahabatan yang tidak menukai kebencian. Obor kemerdekaan ini kita nyalakan dengan batu persahabatan. Persahabatan yang membenamkan muka bermuka, tidak membenarkan yang salah dan tidak menyalahkan yang benar. Persahabatan yang bahagia menerima dan bahagia memberi. Persahabatan yang tidak memelihara hati, persahabatan yang tidak menjalin kebohongan, persahabatan yang tidak menggalas umpan kuncang. Bila keburukan menjadi cahaya menyuluh kebenaran, bila kejahatan menjadi ilmu menabur sinar, bila genta kebenaran berhenti di palu, bila pelesik keadilan berhenti di pintu telinga, terpadamlah obor kemerdekaan ini. Obor kemerdekaan ini tidak akan menyala dengan kebuluran, karena kebuluran tidak akan bercahaya karena pengkhianatan sejahat-jahat persahabatan. Mari kita nyalakan obor kemerdekaan ini. Kita jalin kehormatan. Kita jahit pekerti. Kita peterikan tapak pikir. Kita miliki yang murah. Kita berikan yang mahal. Kita anyam pribadi bahari, kita balut tangkal hati. Menapak dalam akal, hidup di dalam telinga, hidup di dalam mata, hidup di hujung jari,
hidup di celah pakar gigi. Kitalah yang menyalakan obor kemerdekaan ini. Karya Chu Iliang mewakili Polis Diraja Malaysia, dipersilakan Sarjan Yusof Ramji. Akar Merdeka, Chu Iliang. Ini sebenarnya pohon jiwa, kerana jasad sebagai tanah, tempat pohon ini berdiri teguh. Tanpa jasad, pohon jiwa takkan kukuh menunjangi akar asal bangsa. Tanpa pohon jiwa, jasad takkan terbentuk memayungi akar asal bangsa. Itulah keakraban paling mutlak, bersenandung dari asal hukum. Dari pohon jiwa yang dinaungi pelbagai warna. Warna yang mewarnai itu adalah warna pribadi. Meski warna pribadi akan lahir dari tutur kata suara kita, meski warna pribadi akan diukur dari amalan kebenaran hakiki, meski warna pribadi akan dinilai dari perlakuan naluri. Dari pribadi akan terbentuk akar asal bangsa. Dari bangsa kita mengangkat ketamadunan gemilang, membentuk budaya murni, menyemai adat harmoni, memperkasa persahabatan hakiki antara suara bangsa yang menyulam mesra di negara merdeka ini. Namun, kita perlu sentiasa menyusul, membuka lapang fikir turunan kebijaksanaan, berbicara pada makna syarat dengan hakikat. Dari rimbunan daunan keikhlasan terbentuk jiwa murni. Dari julangan ranting berakhlak mulia terbentuk bangsa terhormat. Dari dahan yang kukuh ketakwaan terbentuk pohon yang teguh. Keimanan hakiki bakal menunjangi akar asal bangsa yang unggul. Dari citra unggulan, bangsa akan sentiasa sentosa membuka ruang untuk warga membina negara seimbang dan gemilang.
sekalian, kalau hadirin perasan tadi cara penyampaian unsur Ramji itu banyak menggunakan suara-suara seram, dan beliau dikabarkan merujuk kepada filem Kalimah Balik Kampung untuk mendapatkan suara seram dan dengan benda belakang. Peserta seterusnya dari negeri Tok Gajah Ogoh Pahang Ogoh dengan puisi Sepohon Maruah karya Zaiden Abadi, merupakan seorang bakal pendidik dan sedang mengikuti kursus di Institut Perguruan Datuk Razali Ismail. Dipersilakan Nur Atikah Hidayah Ramli. Sepohon Maruah, Zaiden Abadi. Telah berkibar panji merdeka di persada ini. Sekian lama diusap belai angin kebebasan. Setiap lorong dan denai tiada lagi duri sanksi. Bersama sederap melangkah penuh bangga, mercu kejayaan tertinggi idaman warga memahat nama pada taman bahagia. Mari kita tanam benih-benih sejahtera atas nama sepohon bangsa satu negara merdeka. Kita sempurnakan petak-petak silang kata dengan aksara dan ungkapan bermakna kembali pada seloka purba penyantun bicara. Anak merdeka budiman tidak mengingkari ketuanan, merangkai tangan erat menggenggam perpaduan, berlari melintasi jambatan kasih di ladang percintaan. Kita bukan lagi mencari perbezaan, bukan juga menunggal huma perkauman. Kita sudah dewasa dalam dunia persamaan. Kerana disinilah tanah yang kita pijak, pusaka perjuangan suci nenek moyang. Kita sudah tiada waktu untuk mencarinya menjadi perca-perca berselerakan. Teruskan kibaran itu setinggi awan, menjadi naungan seluruh warisan. Biar sejarah perjuangan kekal utuh. 1000 tahun terus dikenang, 1000 tahun terus dijulang. Kita anak-anak merdeka yang kian dewasa, menjadi pengganti penerus kecemerlangan, pasti tidak rela nusa diperhamba, agama dan bangsa dipersendak. Di tanah ini, darah yang tumpah menjadi baja
merimbul rendang pohon marwah warisan perkasa. Di tanah ini, perjuangan tidak akan mungkin terhenti. Kitalah pengisi makna kemerdekaan hakiki. Dengan persembahan Nur Atikah sebentar tadi, setelah melangkah keluar, maka beliau telah mengesahkan sebagai peserta terakhir membuat persembahan. Berpuisi sudah, beraksi sudah, biar debar mengisi dada. Bertinta madah, mengusir pada, harap bersabar, hikmah berpada. Sebelum mengundur diri, majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Kedah. Satu tepukan. Dewan Bahasa dan Pustaka (GBP), satu tepukan. Gabungan Penulis Nasional Malaysia (GAPENA), Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Kelab Penyair dan Deklamator GAPENA Malaysia, serta kepada semua yang terlibat dalam menjayakan majlis pada malam ini. Bagi menutup tirai persembahan malam ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan kesemua peserta tampil ke pentas untuk membuat persembahan terakhir.